Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'du fa'ûzu billahi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil âlemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'în. İhdina s-sirâtal mustakîm. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. मैंने सहाबा हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के वाक़यात और रवायात का Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, ben vaat edilen Mesih Sallallahu Vesselam'ın sahabelerinin olaylarından seriler olarak anlatmaya başlamıştım. Farklı konuları bu konu için ayarladım. Bugün yine bunlardan bahsedeceğiz. Bugünkü bu serinin sonu olacak bugünkü Cuma hutbesi. Geçerli olan kişilere bu kayıtları kontrol etmelerini istedim ve eğer bu olaylar anlatılmamışsa bunlar dahil edilmelidir. Bu olaylarda Şubat ayında bitecek bu konu ve sona eren sözler, alıntılar Hazreti Müslim Maud'la ilgili, 2. Halife Hazretleri ile ilgili. Geçmiş hutbelerimde bunlardan bir veya iki olaydan bahsetmiştim. Bugün hemen hemen bütün rüyalar ve bu bildiriler Hazreti Müslim Maud ile ilgili olacaktır. 5 gün sonra cemaatimizde Müslim Maud günü kutlanmaktadır. Bu cemaatin genel uygulamasıdır. Bu Müslim Maud'un doğum günü olması demek değildir bu. Bilakis önceden verilen haber 24 Şubat tarihinde vaat edilen Mesih Sallallahu Vesselam önceden verdiği haber gerçekleşmiş ve vaat edilen Mesih Sallallahu Vesselam'ın gerçekliğini ortaya koyan bir ispattır bu. Hazreti Müslim Maud'un doğumu 24 Şubat değildir. Bu unutulmamalıdır. Her neyse bu söyleyeceğim olaylar hilafet, 2. Halife Hazretleri'nin hilafetiyle ilgili olup Allah-u Teala kesin olarak insanlara belirtmiş ve peygamberlere katılan insanlar daha önceden onlar da hidayet bularak 2. Halife Hazretlerine sonradan gelerek biat etmişlerdir. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anhu harcadığı zaman çok sıkıntı ve üzüntü zamanıydı.
उलमा कहलाते daha başlangıcında çok hilafetinin başlangıcında sıkıntılar, üzüntüler ve sınavları vardı. Büyük insanlar, ulema denilen insanlar, din bilgisi denilen insanlar, vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a yakın olanlar cemaati terk etmişler ve bütün hazineyi alarak gitmişlerdi. Ve farklı farklı nedenlerden dolayı başka sınavlardan da geçilmekteydi ve fitneler yaratılmış ve başlar kalkmıştı. Devamlı olarak Allah-u Teala'nın yardımı Hazreti Müslim Maud ile beraberdi ve bu büyük insan çok kararlıydı ve daima bu durumlara çok cesaretle karşı koymuştu. उसके साथ खुदा ताला की ताईद Ve Allah-u Teala के साथ nimetlerini göstermiş ve cemaat gittikçe ilerlemiş ve biz buna şahit olmuştuk. Allah Teala'nın yardımı onunla beraberdi मोहम्मद ve फरमाते हैं şimdi söyleyeceğim bugünkü bu alıntılar, sözler Hazreti Şeyh Muhammed İsmail sahiple ilgili. O şöyle der, 1894'te biat etmişti. O şöyle diyor, rüyamda महमूद की खिलाफत के मुताबिक जब खलीफा अव्वल को चोट लगी birinci Halife Hazretlerini kendi hayatı döneminde gördüm. Bu Hazreti Mahmud'un hilafetiyle ilgiliydi. Birinci Halife Hazretleri yaralandığında दबाव में o hasta olmuştu ve tansiyonu yükselmişti. Ayrıca bedeninde şişlikler meydana gelmişti. कहते हैं आपको माशरा की तकलीफ हुई Yine aynı zamanda midesinden de rahatsız idi. कि मैं आपका पहला गुलाम हूं Bu durumdayken elimi Mahmud'un üzerine koyarak ve kesin olarak söz verdim. Senin ilk hizmetçin olacağım dedim. O bana niçin, ne demek istiyorsunuz? Ben bunu anlamadım dedi. Şeyh Yakup Ali İrfani sahip ona o rüyasında biz Mahmud'u halife yapacağız diye söylendi bana. के नाम से किसी ने मुझे लिखा Hazret Emir Muhammed Han sahip, बहरहाल रवायत लिखने वाले ने ben onun olayını Emirhan sahip olarak belirtiyordum. Onun akrabalarından birisi isminin Emir Muhammed Han sahip olduğunu söyledi. Ve onun isminin Mir Muhammed Han olduğu bana yazıldı. Her neyse diyor huzur. Biz 1903'te biat etti. 24 Kasım 1913'te rüyamda इसका तो शोर पड़ रहा था bir ağaç gördüm ve farklı farklı kuru dalları vardı बरसाई जिससे वो तमाम ve कलियां जड़ गईं hareket ediyordu ve hiç kimse duyamıyordu bir şey, bu ses çıkıyordu ve Allah-u Teala शैतान का घर bütün yağmur yağdırdı ve bu kuru dallar yere düştü ve Hazreti Müslim Maud radıyallahu anhu şeytanın evi tahrip oldu ve terk edildi dedi. Şimdi उसके जवाब में yerden çok güzel şeyler çıkacak ve her yerde refah olacak dedi. Birisi ona niçin ona şeytanın evi dediniz dedi. इसके बाद Hazreti Ulul Azam, ben onlara şeytanın evi demiyorum. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam da onlara, बाप का जिक्र कर रहे हैं bu insanlara şeytanın evi dedi. Hakkı ümmet büyük bir sesle, yüksek sesle बतौर दलील के पेश कर रहे हैं onun कि सुनने से vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın önceden verdiği haberleri söylediğini ve bunun yerine geldiğini gördüm. Ve bu da vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçekliğini ortaya koyuyordu ve bütün dinleyenler de kalplerinde tatmin olmuşlardı ve elhamdülillah diyordu. Bu rüya vasıtasıyla harfiyen yerine geldi. Muhammed Ali sahip kendi insanlarıyla birlikte hilafetle ilgili olarak yaygara koparanlar Kadiyan'a gittiler ve hilafette bulundular ve ondan sonra Ahmediyet dünyada yayıldı. ख्वाब के अंदर
hilafetin nimetiyle Mir Muhammed Han sahip फरमाया 24 Şubat Çarşamba 1912 yılında rüyamda ikinci Halife Hazretleri bana कि जब bu मुबारक önceden verilen haber vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği gibi onun rüyasında bunu bahsediyor. हम तो जॉर्ज पंचम की तख्तनशीनी लेते थे Birinci halife zamanında söz verilen kişi gelecek ve tahta oturacaktır. Biz bunu फिर ख्याल हुआ 5. ve 6. ve तब तस्लीम tahta oturması demek halife olacak demektir. Bizim düşüncemiz o zaman hilafet döneminde रजी अल्लाह ताला अन्हु çok parlak alametler olacaktır ve biz bunu मुबारक मऊद का ज़हूर yine onunla beraber gelecektir diye anladık. लेकिन खुदा का शुक्र है İkinci Halife Hazretleri'nin yüzü hilafet döneminde aydınlık oldu ve bu söz verilen kişi belki daha sonra gelecek diye düşünüyordum ama तब तस्लीम bu nimetli kişi benim hilafetim döneminde geldi ve ondan sonra birinci Halife Hazretleri o zaman halifeydi ve nasıl olabilir de başka bir halifeden bahsedilebilirdi? Bunun anlamı birinci Halife Hazretleri çok yaşlanmayacak ve çok devam etmeyecekti. Bazı kişiler bu gelecek söz verilen kişiye itiraz ediyorlardı. Birinci halife döneminde bu söylenmişti. 1806 yılında biat eden Hayrettin sahip şöyle der: bir keresinde ikinci Halife Hazretleri'nin इस्तेमाल किया 5 फुट का sağ elinin daha da uzandığını ve bir ölçüye kadar जिसका कोई 50,5 uzunluğunda oldu bu el. Bunun anlamı Allah-u Teala ona özel güç verecek ve onun dönemi 50 yıldan fazla olacaktı, onun hilafet dönemi ve onun yüzü batıya doğruydu ve küçük bir duvarda oturuyor ve gözlerinden yaşlar dökülüyordu. Ona niçin ağlıyorsunuz huzur diye sorduğumda ben ağlıyorum, insanlar bana ibadet etmesinler. Hazreti Hayrettin sahip ben belirine göre birkaç gün önce bir rüya gördüm. İkinci Halife Hazretleri insanlara mektup dağıtıyordu. Bu mektuplar özel pozisyona sahip olanlardı. O makamlarına göre bu insanlara mektup veriliyordu. Ben de huzura acaba benim için herhangi bir yer var mıdır? Gökte benim için yer var mıdır? Ve aynı soruyu ona sordum. Evet dedi. Bazı yer var. Sizin için de bir yer var gökte dedi. Ve hayret ettim. Ne görmüşsem bu peygamberliğin nurundan dolayıydı. Hazreti Halife Nureddin sahip Cemmu'da oturan 1891'de Aralık ayında biat etmişti. 1931 yılında keşifte bana küçük bir oğlan görüldü. Herkes onu seviyordu. Onu kucağıma aldım ve ona sevgimi gösterdim. Çok küçük bir oğlan olmasına rağmen insanlar onun yaşının 43 olduğunu söylediler ve bu keşifte gördüğüm kişi Mirza Beşirettin Mahmud Ahmet II. Halife Hazretleri'dir dedi. 1931 yılında 32 yaşındaydı ve Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın önceden verdiği haberde bir müjde vardı ve oğullarınızdan birisi benim sevgilim olacaktır. Benim sevdiklerimden olacaktır. Bir kelimesi 31 ile ilgiliydi. Çünkü sayısal değerlere göre elif, ya, kaf 3 harf toplam olarak 31 değeri vardır. Bununla ilgilidir bu. Maneviyatın
gerçekleşmesi de 40 yaşlarındadır. Bu keşifte küçük çocuk 43 yaşında gösterilmişti. Cemalettin sahibinin oğlu Hazreti Rahmetullah sahip 1902 yılında biat etti. İkinci döneminde ben bir rüya gördüm. Molvi Muhammed Ali sahip sandalyede oturuyordu. İkinci Halife Hazretleri onun yanında ayakta duruyordu ve ansızın ben bakarken Molvi Muhammed Ali sahibin yüzü küçülmeye başladı ve çocuk gibi oldu. Miye sahibin bedeni genişlemiş, büyümüş ve daha da büyük olmuştu ve çok parlak ve harika bir görüntü ile ben buna hayret ettim. Bütün sabahleyin aklımda olan şüpheler gitmişti. Bütün bunlar artık aşikar oldu ve ikinci halifenin elinden biat etti. Emir Muhammed Han sahibin başka bir olayında o günlerde hilafetten önce ikinci halife hazretleri hacca gitmişti. O günlerde ben rüya gördüm ve Müslümanların müşrikler tarafından sarıldığını gördüm. Hiç kaçacak yer yoktu. Aramızdan birisi oraya göğe uçtu ve çok güçlü insanları getirdi. Bütün bu müşrikleri kovaladı. Ve ben bu rüyamı ikinci halife hazretlerine bildirdim. Mekke'den yazdım. Ve dua ettim. Bu yolculuğun nimetli olmasını istedim. Bir kişi göğe çıkıyordur. Belki de bu sizin yolculuğunuzdur. İnsanların aşağıya inmesi, güçlü insanların belki duanız vasıtasıyla meleklerin gökten inerek bu insanları yok etmesi demektir diye yazdım ve zannedersem Huzur Mescid-i Nur'da bahsettiğinde benim bu mektubumdan bahsetti kendi konuşmasında. Hazret Emir Han sahip 20 Şubat'ta 1914'te dua ettim rüyamda ve ey Allah'ım dedim, sen bana Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i ve Vadiden Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'i görmeyi nasip ettin, görmeyi nasip et ve iyi insanları görmemi nasip eyle. Rüyamda açık bir alanda dini liderleri gördüm ve herkes dua ediyordu. İkinci Halife Hazretleri de oradaydı. Ve önümde çiçekler vardı. İkinci Halife Hazretleri bana bu çiçeklerin kokusundan uzak durunuz, burnunuzdan uzak tutunuz, burnunuza dokunmasın ki böylece güzel kokudan zevk alasınız. Hazreti Emir sahip bir gece 1913'te Aralık ayında Müslim Maud'u gördüm. Altından ırmaklar akan bir yerdeydi ve insanlar vardı orada ve bu insanlar hilafeti reddeden insanlardı ve Şubat ayında 1930'da bir rüya gördüm. Rüyamda ağaca tırmanıyordum. Hazreti Ümmül Müminin de arkamdaydı. O da tırmanıyordu. Ona baktığımda üzüntü duydum ve o üzülme dedi bana, sen de oğullarımızdan birisin dedi. Merdivenlerden başka bir odaya geçtim ve bu ev Vadiden Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in evi idi ve orada gördüklerim Vadiden Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in ailesi oradaydı ve orada bana görev verildi. Fakat benim maaşım çok düşüktü. Bir kişi bana orada niçin geçmiş bir önceki işini bıraktın diye sordu. Bir kişi beni aldattı. Ondan sonra başka bir kişi bana niçin daha geç geldiniz dedi. Ben de
misafirlerim hastaydı ve onlara bakıyordum. Onun için geciktim dedim. Hazreti Ümmül Mümin'in hastalara bakmak, bazen misafirlere bakmakla geç kalınır. Bazı kişiler İkinci Halife Hazretlerinin evine girerek orada problemleri yaratmak için geldiklerini gördüm. Elimde kılıç vardı. İçeriye girdiğimde başka bir kişinin elinde de kılıç vardı ve onun kılıcını ben kendi kılıcımla kestim ve o yerle bir oldu. Ve bazı insanlar İkinci Halife Hazretlerini etrafını sararak onu götürdüler ve beni çağırdı o ve ben bu kişileri def ettim ve başka bir kişi bu fesatçıların başıydı ve onları devamlı olarak onlara doğru ilerledim ve sonuç olarak da onların hepsini onu tuttum ve öldürdüm. Tekrar odaya geldiğimde Hazreti Ümmül Mümin'in ve İkinci Halife Hazretleri bana süt verdiler ve onu içtim ve bir kişi bana niçin bu sütü içiyorsun dedi. Ben bunda ne var ki dedim ve iyidir dedim. Ondan sonra uyandım rüyamdan. Bu bütün rüyamı İkinci Halife Hazretlerine yazdım ve huzur bu rüyanın çok iyi bir rüya olduğunu ve benim cemaate hizmet etme fırsatı bulacağımı yazdı ve Allah Teala cemaate hizmet etmesini nasip eyledi. Huzura yine Nisan 1930'da başka bir mektup yazdım. Ona hitap ederek Hazreti Emirül Müminine Esselamu Aleyküm. Her zor durum, gelen her zor durumda Allah Teala kişiyi bundan kurtarır. Bu misterilerle yani problem yaratan kişilerle ilgili olarak ben üzüntü duymaktayım ve birçok kişiler Hazreti Müslüman'ın etrafında toplandılar ve ben onları kılıcımla yok ettim ve onların liderlerini de öldürdüm. Bu rüyamı yazdığımda İkinci Halife Hazretlerine huzur bana cevap olarak da Allah Teala sana yardım edecek dedi. Bu sorumlulukları yerine getirmek için sabırsızlıkla bu sorumlulukları yerine getireyim diye bekliyordum. Fakat bunu nasıl yapacağım? Allah Teala'nın yardımıyla ancak olabilir. Bunu başarmanın başka bir yolu yoktur. Huzura lütfen benim için dua ediniz ki Allah Teala bütün eksikliklerimi affetsin ve benim dualarımı kabul etsin ve beni bu cemaate ve İslamiyet'e hizmet etmeyi nasip etsin. Vesselam Mirhan Zila destek celetler ve elhamdülillah der tekrar sümme elhamdülillah 7 yıl sonra rüyam gerçekleşti kelimesi kelimesine 1924 yılında daha önceki işimden aceleyle ayrıldım, istifade ettim. Bir nedenden dolayı ben de görevimden ayrılıyorum dedi ama ayrılmadı ve o görevinden ayrılmadığını öğrendim ve benim maaşım 90 rupiydi. Şimdi 20 rupi almaktayım Kadiyan'da. Fakat bu Enceman değil Tahrik-i Cedid'in bana iş vermesiydi. Bu İkinci Halife Hazretleri'nin duyurusuyla yaptığı bir iş idi ve 1936 yılına kadar evde kaldım ve şimdi cemaatten ayrılanları kendi gözlerimle gördüm ve dua ettim ve bu kendi liderlerinin öldürülmesini kendi gözlerimle gördüm ve dualarla bütün bu düşmanlar yok olup gitti. Başka bir olayda İkinci Halife Hazretleri Hazreti Yakup Ahmeddin Şadrahi'den Lahor'a geldi benim evime. Hadi gidelim de Mevli Muhammed Ali sahiple konuşalım bir takım konularla ilgili olarak. Onunla beraber gittim.
camide dostça Hakim Muhammed Ali sahip ve Mevlevi Muhammed Ali sahip konuşuyorlardı. 20 dakika devamlı olarak bu konuşma devam etti. O konuşmanın konusu peygamber midir değil midir? Herkes bundan sonra eve geldi ve ben dua ettim. Ey Allah'ım, Mevlevi Muhammed Ali sahip ne bahsetmişse bu doğru gibi görülüyor. İçimde bir şüphe vardı fakat şimdi benim kalbime sen göz kulak ol. Aynı gece rüyamda Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem gelmiş ve üzüntülü olarak gelmişti ve elinde güvercinler olan kişi bakıyordu, elindeki güvercinlere bakıyordu ve başka güvercinler de vardı. Bu güvercinlerle ilgili olarak onlarla ilgilenen kişi bir yere giderse daima aklı orada kalır ve hiçbir zaman bu insanların, cemaate karşı olan insanların yerine hiçbir zaman gidilmemesi gerekir. Ve kalbim böylece değişmiş oldu. Doktor Abdülgani Sahab Kanak 1907 yılında biat etti ve zaman geçti. 1. Halife Hazretleri vefat etti ve bütün Ahmediler Nairobi'den o zaman 2. Halife Hazretleri'nin elinden biat ettiler. Fakat ben Muhammed Hüseyin Bat Mabari ve Hoca Kamalettin biz biat etmedik ve o zaman daha sonra Hindistan'a gittiğimizde ben işimden ayrıldım ve savaş devam ediyordu ve Hindistan'da kalmıştık. Orada Hindistan'da Lahor'daki tıp fakültesinde laboratuvar başkanı asistanıydım. O günlerde Peygamber bildiği binasına sık sık giderdim ve eğilimim ve düşüncelerim bu insanlara doğruydu. Ehli Peygam'dı ve orada namaz kılardım ve onların derslerini dinlerdim ve zaman zaman orada tartışmalar vardı ve bir keresinde sordum, gerçek olan kimdir bu karışıklıkta? Doktor Bey, bütün zeki insanlar bizimle beraberdir. Yaşlı insanlar, zeki insanlar bizimle beraberdir. O günlerde Hacı Muhammed Musa sahip, onun dükkanı vardı ve onun dükkanına gittim. Murşid Mahbub Alim Sahab Rajpurt'ta bisiklet işi yapardı ve bu konularla ilgili, problemli konularla ilgili olarak konuşuyordum ve çok aktif bir tartışma vardı ve sert sesler kullanırdı. Bu Munşi sahip çok sert kelimeler kullanıyor diye hissettim. Munşi sahip, belki onun yaratılışı, alışkanlığı budur. Niçin Peygamber binasına gidiyorsun diye sordu. Ben oraya Kur'an-ı Kerim dersi için gidiyorum dedim ve onu dinlemek için gidiyorum. Böyle olunca o, bugün dedi, her gün gidiyorsun oraya, bugün aynı amaçla bizimle beraber gel. Mirac Ceraettin sahibinin evinde ders veriliyordu ve orada Mevlana Gulam Resul Rajaki sahip tarafından ders veriyordu. İlk defa oraya gittim. 2. suresi Kur'an-ı Kerim'in ilk bölümü açıklanıyordu ve Mevlevi Gulam Resul sahip akıcı olarak ve güçlü olarak, tartışmalı olarak bunun tefsirini yaptı ve ben daha önce hiç bunu dinlememiştim. Yüzüne baktığımda bu kişi ziraatçıya benziyor diye düşündüm. Herhangi bir ders veremez diye düşündüm. Fakat beni hayrete düşüren Mevlevi sahip öylesine tartışmaları ortaya koymuştu ki derste hayret ettim ve dua ettim Münşi alim sahibe ve Mevlevi Muhammed Ali sahip ayrıca Kur'an-ı Kerim'i Mevlana Gulam Resul Raciki'den öğrendi dedi. Ben şüphe içindeydim. Rüyamda bir cami gördüm. Sanki bu Batala'da camia mescid idi. Tam caminin ortasında su alayım da abdest alayım diye düşünüyordum namaz için ve ondan sonra burada hiç su yok diye baktım. O camide hiç su yoktu. Onun için su aramaya koyuldum başka yerlerden ve sanki orada başka bir cami vardı ve
Bu pegam binasına benziyordu ve orada musluklar vardı. Onu açtığımda, suyu açtığımda pis sular akmaya başladı ve daha sonra başka pislikler de geldi musluktan ve bu elime geldi bu pislikler. Bunun hiç de iyi olmadığını fark ettim ve bunun hiç de iyi olmadığını hissettim. Aynı camiye, oturduğum camiye gitmek istedim ve oraya duvardan tırmanmaya başladım. Çok yüksekti o duvar. Seyyid Muhammed Hüseyin Şah sahip benim ayaklarımı çekti. Niçin oraya gidiyorsun? Sakın bir daha buraya gelme dedi. Ve belki de o aynı camiden abdest aldığı camiden bahsediyordu. Niçin geldin buraya? Buraya gelmemen gerekir. Ben bir daha buraya gelmeye ihtiyacım yok. Bir daha gelmeyeceğim dedi. Fakat oraya gittiğimde bir havuz vardı. Havuzun içinde tertemiz su vardı. Ve Molvi Gulam Resul Raciki sahip orada ders veriyordu. Hadis dersi veriyordu. Ve bu son derece güzel bir ders idi. Ve orada öyle çok su vardı ki ben onun farkında bile değildim. Ve o zaman abdestimi aldım ve ellerimi kaldırarak Muhammed Hüseyin elinde kılıcı vardı ve yanımda duruyordu. Sanki ben münafığım ve o sanki beni öldürmesi için emir almıştı. Ona döndüm, baktım. Niçin elinde kılıç var? Hiç müminler öldürülür mü? Ondan sonra manzara değişti. Ben kılıcı elimde tutuyordum ve bazı oğlanlar vardı orada. Kırmızı beyaz gömlek giyiyorlardı. Sanki Muharrem ayında matem tutuyorlardı ve çocuklara gidin buradan dedim. Onlar yok oldular, kaçtılar. Ve ondan sonra sanki benim Abdülgafur'un evindeyim ve içeriye girdim. Polisler geldi evi aramaya ve sanki benim elimde kılıç var. Belki bunlar bu izinsiz olduğu için bunu aramak için gelmişlerdir. Fakat bu kılıç Afrika'dandır diye düşündüm. Ben onu Afrika'dan getirmiştim. Sonra uyandım. Bu rüyamı başkalarına anlattım. Misteri Musa sahip bana keşke rüyada öldürülseydin dedi bana. Bunun anlamı münafıklık tamamen yok olacaktır. Ondan sonra 2. Halife Hazretleri'nin elinden biat ettim Allah-u Teala'nın lütfuyla ve bağlılığımda cemaatle olan bağlılığım daha da ilerledi. Hazreti Hayrettin sahibin bildirdiğine göre ahrarın fitnesi ortalarda dolaşıyordu ve Yusuf isimli bir kişi 2. Halife Hazretlerine doğru uzanmış yatıyordu ve onun hiç şüphesiz Yusuf olduğu söylendi. Fakat bazı insanlar onun ilerlemesinden kıskançlık duymaktadırlar. İlahi yardım ona gelmektedir ve bu insanlar kıskançlık duymaktadırlar ve ona zarar verememektedirler. Bu ayeti kerimeye göre Yusuf Aleyhisselam'la ilgili olarak o nasıl kuyuya atılmışsa Allah-u Teala onu kuyudan kurtarmıştır. Hazreti Nimet Hasar'ın bildirine göre 1896 yılında biat etmişti. 2. halifenin zamanı geldiğinde huzura mektup yazdım. O günlerde çalışmıyordum, izinliydim ve evim Kangura'da idi. Hatırlıyorum. Molvi Gulam Hüseyin sahip Peşaver'den mektubu alındı ve Hazreti Mirza Beşir Ahmet'in kayınbabasıydı. Başlangıcında biat etmemişti. Peygamberlerle beraber gitmişti ve o bana mektup yazdı ve o mektupta tavsiyede bulunarak
İkinci Halife Hazretlerine biat ettiğin için bunu reddetmemi istiyordu. Onunla uzun zaman ilişkim vardı ve bunu reddetmekle ilgili olarak ben bunu yazdım ve bu basıldı ve peygamberlere katıldım. Allah Teala'nın lütfu tamamen vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarıyla hiçbir şekilde ben kötü söz kullanmamıştım. Hazreti Müslim Maud'la ilgili olarak kötü sözler kullanmamıştım. Bu şartlar uzun süre devam etti ve onların toplantılarına da katılmıştım. Burada Molvi Gulam Sahip Peşaver'e biat olmamıştı fakat 1940 yılında biat etti. Mübayinlere katılmıştı ve ondan sonra Kadiyan'a geldi ve orada kaldı. Orada yaşamaya başladı. Ben bazı toplantılarına katılmıştım. Bir gece rüyamda deniz kenarında büyük bir ev vardı ve dalgalar duvara vuruyordu ve birçok gürültü ses vardı. O büyük evden Molvi Muhammed Ali Sahip dışarıya çıktı. Onun yüzünün bir tarafı parlak, diğer tarafı kapkara idi. Hayatının ilk bölümü vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam zamanında çok iyiydi. Ondan sonra yüzü kararmıştı diye düşündüm. Allah-u Teala kişiyi hidayet verdiğinde çok büyük bir nimet ve imkan verir ve böylece onun hidayeti olur. 1924 yılında benim ailem Sargoda'daydı. Molvi Doktor Muhammed Yusuf Sahip akrabalarından birisinden mektup aldı ve derhal hemen Kadiyan'a git çünkü ben Afrika'ya gidiyorum ve bu senin sorumluluğudur evin çünkü o ev yapılmaktadır, buna göz kulak ol dedi. 1932 yılında Nisan'da Kadiyan'a geldim ve bu evi yaptırdım ve ailem de geldi. Oraya geldiğimde çok yeni bir dünya ve yeni yer, yeni göğü buldum. Artık namazlara katılıyordum, hutbeleri dinliyordum, konuşmaları dinliyordum. Bütün bunlar beni öylesine etkilemişti ki bütün yanlış anlaşılmalar tamamen yavaş yavaş gitti bende ve ondan sonra ben başka bir yere gittim Kadiyan'dan. Maşa Muhammed Ahmet Sahip tebliğ yapmaktaydı. Konuşma esnasında bana biat formunu doldur dedi. Onu doldurdum ve bütün kötülükler, pislikler kalbimden gitti ve Allah-u Teala beni rahmetinin gölgesine aldı ve benim gibi günahkar birine yeni bir hayat verildi. Aksi halde benim arkadaşlarım hala hidayetsizliktedirler ve kalbim keşke onlar yanlış yapmasalar diye düşünüyordum. Fakat onların zenginlikleri gerçeği kabul etmek yolunda engel teşkil etmektedir. Bundan eziyet duymaktadılar. Keşke kabul etsek diye düşünmektedirler ama kabul edersek aşağılanırız diye düşünürlerse Allah-u Teala onlara rahmet eylesin. Son 2 yıldan beri daha sonra yine bir rüya gördüm. Altın renginde bir kutu parlıyordu ve gökten iniyordu ve bir yerde havada durdu ve bir kişi ona uzanmak istedi, onu almak istedi fakat uzanamadı. Ben ona saldırdım ve elimle onu tuttum. Her yerden olanların geldiğini gördüm. İslamiyet'in zaferi dir diye bağırılıyordu. Hemen ayağa kalktım. Anladım ki bu İslamiyet'in zaferiydi. Hazreti Mia Sonahan Sahip anlatıyor. Mayıs 1938'de Ehrar aktif haldeydi ve dua etti ve salavat getirdi. Ehrar çok problem yaratıyordu, muhaliflik yaratıyordu cemaate. Dua ettim, ey Allah'ım dedim. Benim liderimin onurunu koru diye dua ettim ve o zaman da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i görme onuruna sahip oldum. 3 deve gördüm ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ebu Bekir ve diğer kişiler develere binmişlerdi. Başka bir devede de başka sahabeler vardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Sonehan geldin mi dedi bana ve
yavaşça yürü de bundan düşmanlar etkilensin. Ben huzurun önünde böylece yürüdüm ve Sonehan dedi, şimdi geri dön. जब मस्जिद मुबारक के पास पहुंचे, Senin ayaklarının sesini duyuyorum dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Aşağıya indi devesinden ve yürümeye başladı. Geldiğinde Mescid-i Mübarek'e geldi ve bütün sahabeler साहबियों को मस्जिद मुबारक में छोड़कर onunla birlikte idiler ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem camiye gitti ve bütün sahabeler de camide idiler ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gitti ve pencereye gitti ve daha sonra 2. Halife Hazretleri'nin evine gitti ve rüyam böylece sona erdi. अमीर काबुल कहता है कि मैंने अपना पैसा भेज दिया है, Hazret Halit'in sahibin bildirdiğine göre bir keresinde diyor, तो उस वक्त Mir Kabir, का फितना जो था ये ben para gönderdim ve ayrıca bunun arkasından geliyorum. Mistriler karışıklık yarattıklarında मान पर टहल रहे हैं, bu iç karışıklık idi ve onlar problem yaratıyorlardı मुकाम तक पहुंचना नहायत ही मुश्किल है। ve yaygara koparıyorlardı. Hazreti Müslim Mahmud'u gökte gördüm ve Allah-u Teala के फजल से इनका कोई नुकसान onun statüsü son derece yüksektir ve insanların bu makama ulaşması mümkün değildir. Ayrıca hangi gayret yaparsa yapsınlar dünya insanları onu hiçbir şekilde zarar veremeyecekler. Çünkü onun makamı son derece yüksektir. Bu ayet-i kerimeye göre insanlar gökte inenlerin hiçbir şekilde dünya insanlarına düşmanlıkları yoktur. Sonra sahip şimdi ben मैं दुआ Hazreti II. Halife Hazretleri'nin gerçekliğinden bahsediyorum. Ahrar çok aktif olduğundan mistriler de farklı iddialarda bulunmaktadırlar ve dua etmeye başladım. Benim liderimin onurunu koru çünkü o benim vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın oğludur. Ben öylesine dua ettim ve salavat getirdim ki वो कहते हैं rüyamda bir kişi bana geldi ve और बंदे और बरकत अली अहमदी और फतेह अली अहमदी को साथ लेकर batıya doğru bazı insanlar geldi ve Ahmedileri yok edeceğiz dediler. Bereket Ahmedi, Fethi Ali Ahmedi साथ लेकर ख्वाब में ही उनकी तरफ रवाना हुआ। ve bendeniz Sonehan sahip पंडित Bereket Ali Ahmedi ve Fethi Ali Ahmedi ile beraber पहुंचे, उस वक्त mollaların geldiği yöne doğru yürümeye başladık. Muzafandari'ye हर दो अहमियों को नमाज पढ़नी शुरू कर दी। ulaştığımızda o zaman ikindi namazı vakti idi मैंने आसमान ve ben imam oldum ve 2 rekat namaz kıldık. रोशन है, दूसरा चांद जो मुरब्बा Başka bir Ahmedi de gelerek bize katıldı. Göğe doğru baktım ve orada 2 ay vardı. Bir tanesi parlak idi. Diğer ay ise kare şeklindeydi. Herhangi bir ışığı yoktu. मैंने दुआ की ये दोनों एक किस्म के रोशन हो गए। Ben उस वक्त मुझे आवाज bir nuru ışığı gördüğümde o nur da öyle aynı şekilde oldu ve her ikisi de parlamaya başladılar ve ondan sonra ilk जैसा कि मैंने कहा ay Mirza sahipti. İkinci ayda parlayan Mirza Beşirettin Mahmud Ahmet Hazretleri'ydi. Söylediğim gibi çok karışıklık vardı. Mistrilerin yaptığı fitne vardı ve çok kötü iddialarda bulunuluyordu. Ayrıca kanuni takiplerde yapılmaktaydı. Bununla ilgili olarak da bahsetmem gerekiyor. Belki birçok kişi bununla ilgili olarak bilmezler. Özet olarak söylemiştim. İkinci Halife Hazretleri bana karşı geçenlerde bir iddia vardı. Sanki bazı insanları öldürülmesi gerekiyordu. Bu insanlar फिर फरमाते हैं आगे कि कत्ल करना özellikle o bölgede olan insanlar ve sorumluluğu olan insanlardı ve benim मगर उन्होंने अपने mahkemem kabul edilmemeliydi ve दिनों बाज वजूद insanları öldürülmesi veya öldürülmeyi emretmek öyle bir şeydir ki bu उनमें ये ख्याल पैदा हुआ mümkün değildir. Ben bu insanlara karşı bile dua etmemekteyim. Bütün bu iddialar çarpıtılmıştır
ve uydurulmuş olan şeylerdir. Ve ondan sonra bu insanlar belki Hazreti II. Halife Hazretleri bu insanlara karşı sanki bir şey yapmaya çalışmaktadır. Halbuki bu insanlar gazetelerde de zikredildiği gibi hiçbir şekilde yanlış şeyler bahsetmekteydi ve bu insanlar ahlak bakımından öylesine düşük seviyededirler ki bunları yapmaktadırlar. Bundan dolayı da bunları söylemektediler, iddiaları söylemektediler ve suçlamaktadırlar. Çok pis kelimeler kullanarak iddialarda bulunmaktadırlar. Bunların hiçbirine cevap vermemiştir. Ahmediyet'in tarihinden bahsedilmiştir. Bunun özeti de cemaatin ilerlemesine baktıktan sonra, gördükten sonra bu cemaatin önemi arttığında Hazreti Müslim Maud bunları yutamadıklarını söylüyor ve bu amaçla bazı mistriler, işçiler, fabrika işçileri Kadiyan'da beraberce bir araya gelmişler ve ilk önce bir kişiyi Müslim Maud'un misafirinin öldürüldüğü konusunda fitne yaratmaya başladılar ve pis iddialarda bulundular. Bu suçlamalar ve ona karşı olan suçlamalar yapıldı ve ortada karışıklıklar yaratıldı. Bu esas itibariyle çok köklü bir suçlamaydı ve bunun üzerinde çalışılmıştı ve bu insanlar başka insanları da karıştırarak bu işe ortalığı iyice karıştırmak istediler ve bunun sonucu olarak da II. Halife Hazretleri onun yüceliği insanlara aşikar oldu ve sabır gösterdiler. Öyle bunun güzel örneğiyle ciddi düşünceli insanlar geriye geldiler ve açıkça bu insanların yaptıkları iddiaları reddettiler, karışıklığı reddettiler. 1927'deki Calsa Sana'da bu karışıklıklardan bahsederek bu çeşit şeyler daima ilahi olarak tayin edilen insanlarla ilgilidir. Bizler hiç üzülmememiz gerekir ve hiçbir şekilde bu kötü insanların muhalifleri, kötü insanların muhalifliğiyle üzülmeyelim. Allah Teala tarafından tayin edilen kişileri Allah Teala kendisi korur ve ilerletir. Eğer bu planlar insan eliyle olmuş olsaydı hiçbir zaman gelişmezdi. İlahi bir tayin olmasından dolayı Allah Teala bunu koruyacak ve gelecekte de koruyacaktır. Geçmişte olduğu gibi Allah Teala bana ilerleme, yücelik ve bu dönem öyle gelecek ve insanlar bunu görecektir ve Allah Teala bunu gerçekleştirecektir. Ben de göreceğim. Onların mı sözleri gerçekleşecektir? Benim mi sözüm gerçekleşecektir? Bütün bunları göreceklerdir. Ve bütün bu planlar tamamen yok edilmiş olacak ve bütün dünya görecektir. Allah Teala'nın sözü gerçekleşecek ve bütün bu karışıklıklar başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Bu planlar cemaate karşı ne zaman planlar yapılırsa onların planları hükümetler bile buna dahil olmakta ve onları desteklemektedirler ve bu hükümetler bile yenilgiye uğramıştır. Allah Teala daima cemaati her türlü fitneden ve planlardan korusun, karışıklıklardan korusun ve burada zikredilen sahabeleri Allah Teala lütuflandırsın, onların nesillerini de lütuflandırsın ve onların lütuflarına varis olsun ve Allah Teala bütün cemaat üyelerine her türlü karışıklıktan, kötü sonuçlardan korusun ve Allah Teala cemaatin üyelerini daima bu kötülüklerden muhafaza eylesin. Serdar Muhammed Babana sahip, onun gayb cenaze namazını bugün kılacağım. Geçenlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ilahi raciun. Babası Ahmet Han Barvana idi. Çon Barvana
İkinci Halife Hazretleri döneminde 1950'lerde biat etmişti. O zaman yaşı 10 idi ve tebliğe çok düşkündü ve devamlı meşgul olurdu ve devamlı hayatının sonuna kadar buna devam etmişti. Dünya bakımından, dünyevi bakımından sadece 5. sınıfa kadar okumuştu. Fakat vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yazılarını, kitaplarını, özellikle 2. Halife Hazretleri'nin kitaplarını çok iyi okumuş ve kendi çevresinde, kendi bölgesinde, Cank bölgesinde yerel lisanla bunları anlatırdı ve orada dinleyenler son derece etkilenirdi. Münazaraya gönderilirdi cemaat tarafından farklı yerlere ve hiçbir zaman herhangi bir zamana veya yere bakmazdı. Cesaretle Ahmediyet'in gerçekliğini ortaya koyardı ve birçok kereler muhalifler ona kötü sözler ve kötü metotlar kullanırdı fakat onlara hiç aldırış etmezdi. O bölgeleri çok iyi tanırdı ve insanlar hiçbir şekilde onu, Ahmediyet'i onun önünde kritik edemezdi. Nereye gidilmesi istenirse ondan oraya gitmeye hazırdı ve giderdi. Oğullarından birisi Sierra Leone'da misyonerdir. Sadece tek oğludur ve şöyle yazıyor babasıyla ilgili olarak. Bir keresinde beni kendisiyle beraber götürdü ve onun arkadaşı Cank'taydı ve bütün gece Ahmediyet'in gerçekliğini ona açıktı ve bütün iddialara cevap verdi ve ondan sonra başka bir şey kaldı mı seni Ahmediyet'i kabul etmekten alıkoyan diye sormuştu ve ona detaylı olarak bilgiler verirdi ve ta sabaha kadar böyle geçerdi ve bütün gecesini böyle geçirmişti ve o kişi kendi bölgesine dönerken biat etmişti ve evine mektup yazmıştı. Aile üyeleri de bunu bana gösterdi, bu mektubu. Ben bir köylüyle karşılaştım diyordu mektubunda. Daima kendi hayvanlarıyla hayvanlarıyla meşguldür. Fakat ben onunla konuştuğumda bilgi deryası buldum. Vadiden Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını okuduktan sonra bilgilendim ve söylediğim gibi o sadece tek oğlu ve tek bir kızı vardı. Misyoner oğlu Sierra Leone'da çalışan. Geçen hafta orada calsa vardı ve bundan dolayı çok meşgul ve başka meşguliyetleri de vardı ve babasının cenaze namazına katılamadı. Hatta benden izin bile istemedi babasının cenazesine katılmak için. Allah-u Teala babasının arzusuna göre ona cemaate kendini düşünmeden hizmet etmeyi nasip etsin ve ona tatmin versin ve babasının dualarına nail olsun. Allah-u Teala onu vefat eden babasına mağfiret eylesin ve onlara, bütün aile üyelerine sebat versin. Amin. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu. Ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina. ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم
لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.